Lihat burung kuning cerah ini. Namanya Taffeta Golden Weaver. Si arsitek ulung dari Afrika Timur. Burung jantan dengan bulu kuning keemasan ini punya cara unik untuk menarik perhatian betina. Membangun sarang super rumit dari anyaman, rumput dan daun. Mereka menggantungkan sarangnya di tepi rawa atau pepohonan dekat air. Mirip seperti bola anyaman alami. Kalau betina tidak suka hasil karyanya, sarang itu langsung ditolak, dan si jantan harus mengulang dari awal. Benar-benar bukti bahwa di dunia burung pun, arsitektur bisa jadi kunci cinta.